Governu liuhusi reuniaun Konsellu Ministru aprova ona orsamentu retifikativu tinan ne'e ho valór biliaun 1.7 dólares amerikanu. Liuhusi reuniaun Konsellu Ministru kuarta-feira loron 9 fulan Agostu tinan ne'e, governu aprova orsamentu retifikativu. Vise-Ministru Finansas Helder Lopes hateten, iha orsamentu retifikativu tinan ne'e konsege altera artigu tolu mak hanesan halakon taxa impostu seletivu konsumu kona-ba masin-midar, nune'e mós aumenta direitu aduaneiru importasaun nian, inklui aplika fila fali taxa interiór ho pursentu 2,5. Lei orsamentu retifikativu ne'e altera lei tolu. Primeiru, maka altera lei kona-ba Orsamentu Jerál Estadu 2023 nian. Segundu, altera lei enkuadramentu orsamentál. Terseiru, altera lei impostu. Tanba iha artigu ida ne'ebé ke ita altera husi impostu nian. Tanba ne'e maka ba alterasaun lei Orsamentu Jerál Estadu 2023 nian, iha orsamentu retifikativu, ita altera artigu tolu. Artigu primeiru maka hamenus lei, hamenus impostu direitu ba importasaun, import duty ne'e, ne'ebé ke governu anteriór iha orsamentu orijinál 2023 nian, hasa'e husi 2,5 ba 5%, ita liuhusi orsamentu retifikativu ita hatun tiha ba, hatun fila fali ba 2,5, ho razaun katak tanba ekonomia iha prosesu rekuperasaun maibé seidauk to'o iha nivel pré-pandemia. I tanba ne'e maka ita hakarak hatun ida-ne'e hodi fasilita ekonomia, aleinde ida-ne'e mós hatun para bele hamenus kustu iha ekonomia, liuliu inflasaun. Ida-ne'e maka intensaun loloos tanba sá mak ita altera ka hatun impostu husi 5% tun ba 2,5. Segundu mós, ita altera artigu iha Lei Orsamentu Jerál Estadu kona-ba impostu ba masin-midar. Ne'ebé masin-midar nian ita iha governu anteriór hasa'e impostu ba masin-midar 1 dólar por kilograma. Artigu ida-ne'e horisehik iha lei orsamentu retifikativu ita hasa'e tiha, ita revoga tiha, signifika katak ita fila fali ba nivel impostu ba masin-midar nian iha pasadu ka ida normál. Terseiru maka ita halo fali ajustamentu ba orsamentu, totál orsamentu, nune'e hakarak relata iha ne'e katak bainhira ita halo komparasaun totál orsamentu jerál Estadu 2023 nian, orsamentu orijinál ne'e, hamutuk 2 bilhões 155 milhões. Entaun, husi ne'e, liuhusi orsamentu, lei orsamentu retifikativu, horisehik Konsellu Ministru hatun fali ida-ne'e ba 1 bilhão 960 milhões. Iha Orsamentu Jerál Estadu no Jestaun Finanseira Públika no iha Lei númeru 8/2008, loron 30 fulan Juñu, Lei Tributária ne'ebé altera husi Lei númeru 5/2019, loron 27 fulan Agostu, ho objetivu atu asegura rigór no transparénsia ida ne'ebé boot iha ezekusaun Orsamentu Jerál Estadu no kontas públika nian. Alterasaun ida-ne'e inklui mudansa iha alterasaun orsamentál hodi garante estabilidade boot ba Orsamentu Jerál Estadu ne'ebé aprova ona eliminasaun ba lei planu opsaun prinsipál ne'ebé kria hodi troka nia fatin maka Planu Anuál Investimentu Estratéjiku, dokumentu tékniku ida ne'ebé aprezenta planeamentu anuál ho impaktu ba orsamentu ne'ebé aprezenta hamutuk ho proposta Lei Orsamentu Jerál Estadu. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.